Ayan, Chika Pato, gumala na naman. Chika Pato. Going to Batanes. Chika Pato ngayong weekend. Ayan, nakikita nyo yan? Nakikita nyo? Ayan, ayan. Ayan o, ayan yung kalbo. Yung kalbo. Nakikita nyo yan? Yan. Andyan yung paaralan ko, iyo. Oo. Diyan lang kami. So yun nga guys, nagmamadali na ako dahil excited ako maligo. Ayan, uy, sarap. Tingnan nyo guys, oh. Blue na blue yung tiles. Yan, oh. Kita nyo, si Kapato, oh. Excited maligo. Ayan, nakikita nyo yan, oh. Ayan na yung kalbo. Naligo na. Nalitaw yung kalbo. Kita nyo, di ba? Ikot to na eh. Ayan, oh. Player yan ng Intertown sa amin yan, oh. Kilala nyo yan, oh. Sa Dasma, itanong nyo na lang sa City Home. Ano inuman? Intertown. So yan nga, kailangan na maglublob ni Kapato. Ganyan talaga mga Kapato, naglulublob palagi. Isa pa. Ayaw mo bawang pala. Bawang ka na rito. Akala ko malalim eh.